hoa here mā, ʻoutou atoʻa i tō te mau motu ātea, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Hau te 100 rātou rave ʻohipa nō te hōtēra Méridien i fifi nā roto i te ʻōpaniraʻa te hōtēra 3 matahiti i muri mai, tē faʻaroʻo nei rātou ē, e tihatihia rātou, e ʻona teie e ʻanaʻanatae nei te hoʻo mai i nā hōtēra nō Tahiti e pōpō ra. Fāriʻi atoʻa mai tātou i te peretiteni hau fenua, Édouard Fritch, ʻia ora na, tuatāpapa tātou iāna ra te parau ia nō te ʻōpuaraʻa Village Tahitien, tae noa atu te rururaʻa mero hope i tupu inanahi ra. I te fenua Turquie, hau te 40 tauatini taʻata i faʻaruʻe mai i roto i te ʻāueueraʻa fenua i tupu i te 6 nō Māti ra, e faʻaroʻo mai ʻoutou i te reo o Lucéine, tei ora mai i te ʻāueueraʻa fenua riʻariʻa mau. Hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i teie hororaʻa a te mau vahine i Pīraʻe, 4 mirioni tei noaʻa mai, te moni ia i noaʻa mai inanahi ra e pūpūhia nō te pū ʻāpī e tiʻaʻau nei te parau nō te māriri ʻaitaʻata. E faʻahoperaʻa i teie veʻa tā tātou hono tau, hoʻi roa tātou i te matahiti 98, fārerei tātou iā Ferdinand Vaitiʻa, taʻata ravaʻai nō Vairaʻo. E ʻōmuaraʻa rā i teie veʻa hau te 100 rave ʻohipa a te hōtēra Méridien, fatuhia te mahana e te taiete Tahiti Ia Ora Beach, tō roto ia i te hepohepo. Inaha, i muri mai te puʻe tau o te maʻi tōvī, piri te 3 matahiti teie nei, ʻua ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i tā rātou tāpū faraoa, e ʻua vai noa rātou i roto i te taʻa ʻore, e rave faʻahouhia ānei rā rātou, ʻaore ia ʻaita. Fārereihia atu vetahi o rātou i te pae poʻipoʻi nei e Laina Tetuania Nui rāua ʻo Melissa Chong. ʻEre mea ʻōhie nō mātou, te rāveʻa, mea nā reira. E aha hoʻi ʻore ai ʻōhie? 24 matahiti tō Rose Punua amo nō raʻi i te tiʻaraʻa vahine utuutu māʻa. Mai te matararaʻa te hōtēra Méridien e tae mai ai i te hōtēra Tahiti Ia Ora Beach. ʻAita atu e manaʻonaʻoraʻa, ʻia ʻitehia mai te tahi rāveʻa nō te mau rave ʻohipa. 25 matahiti te hōtēra. Vaiho mai tēnā, mea māuiui roa te ʻāʻau. Terā mea ʻua rave mātou i ʻō, e nehenehe mātou parau, e ʻutuāfare teie. Mātou pauroa, mea i te rāveʻa ʻua tae atu paʻi. Teie nei tiʻa noa e parau ʻāpī ananahi. E aha te parau ʻāpī, si maitaʻi ānei tātou e ia. Mea ʻoaʻoa ia nō mātou. Te vāhi atoʻa e peʻapeʻahia ra e rātou, mai te taime a ʻōpani ai te hōtēra, eʻita te mau ʻāvaʻe i ʻohipahia na e rātou i ʻaufauhia. Mai ia te vā, 20 tiʻahapa matahiti te raveraʻa i te ʻohipa i teie hōtēra, teie mahana, parau mau tē vai nei te hepohepo, ʻaita rā te morare e haʻaparuparu nei. Tē vai ra te tiʻaturiraʻa nō te mea teie taʻata ʻoia hoʻi ʻo Nicky Van Tas, roto i teie, tō teie te tāna ʻoia hoʻi Redcor. ʻUa tae mai ʻōna i Tahiti nei, e mea pēnei aʻe, e matara mai tō mātou fifi, terā tā mātou hinaʻaro ra nō te mea ʻo ʻōna, hinaʻaro ʻōna e ʻaufau tā mātou mau moni ʻāvaʻe ʻaita i ʻaufauhia, ʻaita i ʻaufauhia, e rave faʻahou mai iā mātou, faʻaʻāpī na ʻōna terā hōtēra, e rave faʻahou mai ʻōna iā mātou, tāna i parau mai iāʻu i te poʻipoʻi. E terā tāʻu hinaʻaro, tā mātou hinaʻaro ra, mau feiā rave ʻohipa o te hōtēra nei. Te tiʻaturiraʻa rahi, ʻia ʻitehia mai te hōʻē ʻona nō te hoʻo i te hōtēra i Punaʻauia aʻe ra, e tae noa atu nā hōtēra e piti i Porapora, fatuhia ra e te ʻona ra tahito Frédéric Gray. Nō te mau rave ʻohipa nō te hōtēra Méridien, e topa mai tā rātou mau parau tiʻavaruraʻa, hou aʻe teie hopeʻa ʻāvaʻe nō Māti. Terā e piti te ʻona, te Redcor e City, tē ʻōpua nei i te hoʻo mai te hōtēra Méridien nō Porapora e nō Tahiti i te hepetoma, te tiripuna tapihoʻoraʻa nō Papeʻete e hiʻopoʻa ai te mau ʻōpuaraʻa hoʻoraʻa. Fāriʻi mai tātou i teie nei te peretiteni hau fenua Édouard Fritch, māuruuru i tō ʻoe taeroaraʻa mai iā mātou nei. Peretiteni, mai te peu eʻita teie hōtēra Méridien nō Tahiti riro i te tahi ʻona, tē parauhia nei e te hau fenua te fatu i teie nei faufaʻa. E. Māuruuru i tā uiuiraʻa, e ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa, tātou e mātaʻitaʻi mai nei i teie haʻapurororaʻa ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa e parau mau. Tei roto teie ʻohipa te rima o te tiripuna i teie mahana, mai tā ʻoe i ʻite ʻua ō teie hōtēra i roto i te topatari, liquidation. Faʻaʻore-roa-hia. Te taime tāua e paraparau ē, e toru nau taiete teie e tītau nei te hoʻo faʻahouraʻa mai teie nei hōtēra. Mai terā tā Teva e parau ra i roto i tōna manaʻo, e parau mau tē vai nei teie taiete Redcor, tē tītau ra te hoʻo mai teie nei hōtēra, e piti taʻata ʻē rā, tē vai ra hōʻē o te fenua atoʻa tei hōroʻa i te tahi ʻōpuaraʻa. Te mea pāpū maitaʻi, i roto i te parau o te tapihoʻoraʻa, te hoʻoraʻa i teie hōtēra i roto i te hōʻē fatu ʻāpī, te hau fenua, te fatu o te vauvau. te hau fenua, te fatu o te fenua, e ō atoʻa hoʻi ia mātou i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Mai te mea pāpū ra, te moni ʻāvaʻe a teie mau taʻata rave ʻohipa mai te taime ʻa topatari ai, ʻa ʻōpani ai teie hōtēra e tae roa mai i teie mahana, ʻia riro i roto i te hōʻē rima ʻāpī, i roto i te hōʻē fatu ʻāpī, te parau o te ʻaufauraʻa i tā rātou moni ʻāvaʻe, te parau rū mātāmua roa terā, première priorité, i roto i te mau ʻaitārahu atoʻa e ʻaufauhia e teie fatu ʻāpī, teie ʻona ʻāpī, e hinaʻaro nei e rave i teie ʻohipa. Tōna auraʻa ra, parau mau mea māuiui roa, mai terā e parauhia ra, mea māuiui roa nō rātou, nō te mea ʻua faʻaʻoromaʻi rātou, mea maoro i teie nei, tō rātou faʻaearaʻa i niʻa iho i roto i teie hōtēra, te haʻapaʻoraʻa i te hōtēra, pārururaʻa i te hōtēra, e mea tano iho ā ʻia faʻahoʻihia tā rātou moni ʻāvaʻe, ʻia riro teie hōtēra. Tau i tātou tumu parau, tē ora faʻahou mai ra te parau nō te Village Tahitien, parau ʻoaʻoa inaha, e mau ʻona nō te fenua nei. E ʻoia mau, tē ʻoaʻoa nei au i te reira nō te mea te reira iho ā te fā, te haʻamataraʻa mai, ʻa 4, 5 matahiti i teie nei, nō te mea, terā te fifi mai tā ʻoe i teie nei, teie mahana, te mau fatu nō rāpae, ʻia hinaʻaro anaʻe rātou e faʻaruʻe mai tātou, e faʻaruʻe mai rātou ia tātou. I teie mahana, e mau ʻona anaʻe o tō tātou nei fenua, e ono roa terā i ʻōperehia e maha ʻona nō tō tātou nei fenua, e faʻanaho mai te paturaʻa o te hōtēra. Te mea pāpū maitaʻi, ʻua faʻataʻahia te tahi tuhaʻa nō te huiraʻatira o Punaʻauia, teie ʻāua vāhi rahi e vai ra i ʻō, faʻataʻahia e maha tā nō te huiraʻatira. E te mea pāpū atoʻa, tē tiʻaturi nei au i teie hoʻi mau mahana e haere mai nei, e haʻamata te hau fenua i te ʻohipa, te tāmāraʻa i te fenua, e te faʻatororaʻa i te pape, te mōrī uira, e te vai atu ra, tei roto te reira i tō mātou rima i te raveraʻa, e ʻua nahonaho te moni nō te reira. E aha te parau o te mau nūnaʻa, te mau ʻutuāfare e noho noa nei i reira? Tē tupu noa ra te tuatāpaparaʻa e teie pū tā tātou e haʻapaʻo nei i te fenua. Mai tā ʻoe i ʻite, ʻaita mātou e tuʻu noa ia rātou i rāpae mai terā e ʻite, i teie nei, e tiʻavaru noa te taʻata mai terā. Tē vai nei te mau faʻanahoraʻa, hōroʻahia te tahi tāpū fenua hāmani tō rātou fare. ʻUa ʻite au ē ʻua hoʻohia mai hōʻē fenua i Papara, nō te hāmaniraʻa i te tahi mau fare, nō te fāriʻiraʻa i te mau ʻutuāfare. E ʻite au e hinaʻaro ʻia tiʻavaru-noa-hia mai te ʻore e hōroʻa i roto ia rātou te tahi rāveʻa. ʻUa ora mai te ʻōpuaraʻa, ʻua ora faʻahou mai teie nei ʻōpuaraʻa Village Tahitien, nō te faufaʻa nō te hoʻo mai te fenua nō te māʻa, 2 miria 100 mirioni, matara te fifi o te Cabis, e fifi tahito hoʻi teie, ʻa tau matahiti i teie nei, nāhea ʻoe e tātara i te vitiviti o te mau ʻohipa e matara nei i teie mahana? E ʻere te vitiviti, ʻia hiʻo tāua te parau nō te Cabis, mai te matahiti 2004 mai ra. ʻAita te hau nui i faʻanaho nō te mea, e mana terā nō te hau nui o tā tātou i rave mai. ʻUa tuʻuhia mai i roto i tō tātou mau mana. Terā rā, tei roto noa ia tōna rima, hou faʻaoti ai te tahi faʻaotiraʻa nō te reira. E ʻaita e māere teie mau mahana i maʻiri aʻe nei, te tiʻatiʻaraʻa te mau fatu taiete, nō te taere o te ʻohipa. ʻUa tāpiti faʻahou mātou i te hōroʻa i roto i te rima o te hau farāni, te tahi mau rāveʻa, rāveʻa taʻata ānei, rāveʻa ʻohipa, e ʻaore rā, te tahi vāhi nehenehe e faʻatupu i teie pū, nō rātou te taere i teie mahana, tei roto te rima o te hau farāni, nā rātou te tīaʻi i tā rātou faʻaotiraʻa, mātou, ʻua ineine mātou. E ono taʻata rave ʻohipa tei faʻanahohia, e maha, mea pāpū i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, Peretiteni, nō te mau pāhonoraʻa mātāmua. E inanahi ra, ʻua faʻatupu te Tāpura Huiraʻatira i tāna ia rururaʻa mero hope i Māmaʻo, nō te faʻaineine iho ā ia i teie nei māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi e piri mai nei, hau i te 5000 mero pou, tāvana ʻoire ānei, peretiteni, tāʻatiraʻa, i ʻāmui atu, Edouard Fritch, terā, nehenehe parau atoʻa i roto i tā ʻoe ʻōreroraʻa inanahi ra, tē parau nei ʻoe, ʻia ara atoʻa i te tiʻamāraʻa e porohia ra e te tāvini huiraʻatira, nō ʻoe, māʻiti nō te tāvini, ananahi iho ā ra, e tiʻamā te fenua? E ʻere nāʻu e parau, nā te peretiteni o te tāvini huiraʻatira i faʻahiti, manaʻo i ʻō nei hoʻi paha i ʻō ʻoutou nei. Tōna faʻahitiraʻa i te parau ē, teie māʻitiraʻa e tupu nei i te 16 nō ʻēperēra, e riro nāna e māʻitiraʻa référendum, ʻoia hoʻi, mai te peu e māʻiti tātou i te tāvini huiraʻatira e tiʻamā teie fenua, e mai te peu e ʻore e māʻiti, e ʻite ia te reira ʻohipa e tupu. Nō reira ʻoe e parau ē, e ara maitaʻi nō te mea, ʻaita e parau ra ē, e ʻita tātou e tiʻamā i te hōʻē mahana. ʻAita e parau ra i te reira. Tē parau noa ra vau ē, e faʻaineine ana e paha tātou, ʻia tae tātou i terā faito, nō te mea mai te peu ē, e tuʻu tātou i te hau farāni i rāpae aʻe i tō tātou nei fenua, mea tano paha ʻia ferurihia te parau a te mau fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea tā tātou mau haʻapiʻi tamariʻi i roto i tō tātou fenua, nā te hau farāni e ʻaufau ra ia rātou. ʻEiaha terā mea ʻia moʻehia, nō te pārururaʻa i tō tātou nei fenua, tē vai nei te nuʻu, tē vai nei te ʻāua mūtoʻi farāni, nā vai e ʻaufau ra ia rātou, nā te hau farāni atoʻa. Tōna auraʻa ra, ʻia hiʻo tātou ē nā hea tātou i te faʻanaho i tā tātou tāpura ʻohipa, hou haere atu ai i reira. E tē manaʻo ra i terā rahiraʻa tamariʻi Tahiti i teie mahana, e ʻaufauhia ra e te hau farāni, e rave ra i te ʻohipa i roto i tō tātou fenua, tāvini nei tō tātou fenua, nā hea rātou ananahi. Mai te peu ē, e vaiiho mai te hau farāni ia tātou, mai terā e tupu i te fenua Taratoni, ʻeiaha e moʻehia tātou, i roto i tā rātou parau faʻaauraʻa, tē haʻapāpū ra te hau farāni, i roto i te ārea e ono ʻāvaʻe, e anihia teie mau taʻata ʻaufauhia e te hau farāni, e faʻaoti tō rātou pō, haere pauroa i Farāni, ʻaore rā, e tāpū terā contrat tā rātou, terā parau faʻaau e te hau farāni. ʻUa faʻahiti pinepine atoʻa ʻo ʻoe i te parau nō te tātarahapa, e aha tā ʻoutou hara i mua i te nūnaʻa? ʻUa ʻite ʻoe, tē vai nei te hara i mua i te nūnaʻa, ʻaita vau e manaʻo ra e hara rahi teie, te mau ʻohipa ʻo tei tupu i roto i tā tātou, roto i te puʻe tau piti matahiti nō te maʻi tōvī, te parau nō te pātiaraʻa, tei ʻore i faʻatupuhia, tei ʻore i faʻaturahia e te tahi o mātou, te parau o teie mau hape riʻi i ravehia, te haʻaipoiporaʻa ānei, tē vai atu ra. ʻAita vau, e manaʻo vau, enfin, ʻua fāriʻi au te amuamu o te nūnaʻa, te faʻaʻino o te tahi pae i parau mai ē, ʻaita mātou i faʻatura te mea o tā mātou e faʻaoti. Tē tātarahapa nei au i te reira nō te mea, parau mau, parau mau, ʻua riro mātou ei hiʻoraʻa. ʻIa hape mātou, ʻia ʻite atoʻa mātou i te fāriʻi, e ʻua hape mātou, te ʻohipa ia o tei tupu, te reira te tātarahaparaʻa. ʻUa faʻaʻite ʻo Moetai Brotherson ē, e tiʻa mai ʻoia nō te māʻitiraʻa peretiteni hau fenua, e aha tō ʻoe manaʻo? Faʻaitoito. Faʻaitoito, e ʻere te tiʻaraʻa ʻōhie teie, teie mahana, mai tā e faʻahiti i roto i tā mātou putuputuraʻa, e tiʻa atu paʻi te faʻaotiraʻa a te tāvini huiraʻatira, mai te peu ē ʻo Moetai Brotherson, ʻa fāriʻi na ʻia ʻōna ia te haere, e tiʻa nō, e faʻatere i tō tātou nei fenua, hinaʻaro rā vau e parau ia ʻoe, ʻōpaniraʻa i teie manaʻo, e ʻere te ʻohipa nā, ʻohipa rātou te reira. Peretiteni, mea rahi te mau ʻohipa i ravehia mai te tāpura huiraʻatira, mau ʻohipa maitaʻi, hōʻē noa fifi e toe ra peretiteni, te moni ia o te oraraʻa, paʻapaʻa te pūtē, ʻia haere na ʻoe i te fare toa. Parau mau roa. Tē vai ra te tahi rāveʻa. Te reira tāʻu tāpura ʻohipa rū roa, mai te peu ē, e vaiiho mai au i tāʻu tāpura ʻohipa i roto ia ʻoutou, tā mātou programme. Te reira te ʻohipa rū roa tāʻu e tāpaʻo, e tano ʻia rave pāpūhia. Nō te mea, e piti fifi tē vai ra. Tē vai nei te parau o te hoʻo rahi o te māʻa i roto i tō tātou nei fenua, te teiaha i roto i tō tātou fenua. E te piti, te paruparuraʻa ia tātou, nō te mea, ʻaita ia te moni ʻāvaʻe e rave faʻahou ra, te moni nō te hoʻoraʻa mai, nō te tapihoʻoraʻa mai teie mau teiaha. Niʻa hoʻi te tuhaʻa mātāmua, ʻua haʻamata mātou te tātara i te tahi o te mau tute, tute ʻōtiʻa fenua ānei, ʻua faʻahoʻihia te rahiraʻa o te māʻa i roto i teie faʻanahoraʻa o te PPN. ʻAita e tute faʻahou i niʻa iho, ʻaita terā hōʻē i niʻa iho i te hānere, terā tute CPS, ʻaita atoʻa i niʻa iho. E te mea tāʻu e hiʻo nei, e aha atu ā te mau teiaha e nehenehe e tātara. ʻUa tātarahia te tute i niʻa iho i te tīmā, te rāʻau, te mau teiaha hinaʻarohia e tātou, mea ʻia māramarama atoʻa rā tātou, te maraʻaraʻa o te hoʻo i roto i tō tātou nei fenua, e ʻere nō tātou. I te fenua, tā tātou e poroʻi nei, te fenua Marite ānei, te fenua Farāni ānei, te fenua ʻEuropa, ʻua maraʻa atoʻa tō rātou te hoʻo o te mau teiaha i roto i tō rātou fenua. E ʻia hiʻohia nō te faʻahaere mai i ō tātou nei, ʻua maraʻa atoʻa te fereti o te utaraʻa o teie mau teiaha. Tātou i ʻō nei nō te fāriʻi noa tātou, e te mau rāveʻa e ʻimihia ra, mau reira faʻatoparaʻa ia i te mau tute. Mea, te fifi rahi tāʻu e ʻite ra, te moni e ō mai nei i roto i te mau ʻutuāfare. Te parau o teie nei mau allocation familiale, tāʻu ʻimi te mau rāveʻa ʻeiaha ʻoia ʻia paruparu, ʻia paʻepaʻehia rā nō teie mau feiā riʻiriʻi tā tātou. E te reira i te feruriraʻa e ananahi, tē hinaʻaro nei au e faʻaʻuanahia atu ā teie mau fare toa, e hoʻo nei te mau teiaha, mai tā teie tatauro ʻuteʻute, Croix-Rouge, teie mau fare toa tā rātou e hinaʻaro e tauturu rahi ia rātou nō te hoʻoraʻa i te tahi mau māʻa, e au i te moni ʻāvaʻe a te tahi o tō tātou nei. Māuruuru maitaʻi e Peretiteni i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa. ʻŌpani tātou i te ʻapi poritita e tā ʻoutou ia mau manihini rātio nō ananahi i roto i te faʻanahoraʻa manihini taofe, e fāriʻi mai Carlos Natua ia Tauhiti Nena nō te pupu Haumāʻohi, e ʻo Izet Butcher nō te tāpura huiraʻatira, e uiuihia rātou i niʻa ia i tā rātou poritita nō te tuhaʻa Tuamotu, Hitiaʻa o te Rā. Hoʻi mai tātou i niʻa ia i te ʻāueueraʻa fenua tei tupu i te fenua Turetia i te 6 nō fepuare, haʻamanaʻo na tātou, hau i te 40,000 taʻata i faʻaruʻe roa mai, 11 ʻoire tei fifi roa, tei ninahia, ʻua fārerei atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa ia Hussein Demirtas, tei tōna fare ʻoia i te tupuraʻa teie ʻāueueraʻa fenua, e ʻita e moʻehia iāna te ʻāueueraʻa mātāmua, e 75 tetoni noa te maoro, ʻua riʻariʻa rā ʻoia, Heiariʻi Tahiata rāua Hubert Liao tei fārerei roa atu iāna. E taote ʻo Hussein i te fenua nei, ʻa tau matahiti i teie nei. ʻUa hoʻi i tōna fenua Turetia nō te tau faʻaʻeaʻearaʻa, ʻa tupu mai ai teie ʻāueueraʻa fenua rahi. I terā taime, ʻua manaʻo e ʻua tae i tōna hora, ʻaita rā, ʻua hoʻi mai i te ʻāvaʻe i maʻiri, tē manaʻo rā, ʻaita ia e topa ra. Le premier tremblement, il a duré presque 75. Te ʻāueueraʻa fenua mātāmua, 75 tetoni te maoro. ʻO vau anaʻe iho tō roto i te fare. ʻUa horo vau e tāpuni. Ruru roa vau. Pāparari te mau tahua nā pīhaʻi iho mai. Rahi te mau ʻohipa i vāvāhihia. Devenu interminable. I teie mahana, tē tupu noa ra te tahi mau ʻāueueraʻa fenua. ʻUa hau i te mirioni taʻata i ʻere roa i tō rātou nohoraʻa. I Tahiti, ʻo Michel Mutlu te tiʻa haʻapaʻo i te nūnaʻa Turetia e ora nei i te fenua nei, tē piʻi nei ʻoia i te tauturu a te nūnaʻa māʻohi. Tē autā noa ra te mau taʻata, e taʻoto rātou i roto i te mau fare ʻī. ʻUa haʻamau te faʻatereraʻa o te fenua i te tahi mau fare punu, ʻaita rā i navaʻi. Te tahi mea tau noa te auahi nō te tāmahanahana ia rātou. Maoti te faʻatereraʻa a te hau fenua, ʻua haʻamau ʻoia i te hōʻē ʻāfata nō te fāriʻi i te moni tauturu, haere roa i te ʻāvaʻe nō tiunu. Que le compte a été ouvert par l'ambassade de Turquie. ʻUa faʻataʻahia te hōʻē ʻāfata tauturu. Nā mātou i nati ia Pōrīnetia i niʻa i te ʻāmaʻa tauturu nō Farāni. Nā te tiʻa mana o te fenua Turetia e ʻōpere i te moni i roaʻa mai i roto i te mau tāʻatiraʻa. Disposition par le gouvernement turc. I te fenua Farāni, e faʻatupu atoʻa te taiete France Télévisions i te hōʻē ʻāruʻi hīmeneraʻa i te tahua Olympia, haʻapuroro tiʻahia atu i te 14 nō Māti. Tūʻaro teie nei i te pae nō te Taputō Tāpōnē, tē faʻaineine nei te ʻāmuitahiraʻa i te mau tamariʻi ʻaito, nō te amo ia i te roʻo o Pōrīnetia i te ara, inānahi ra, 300 rātou ʻaito nō terā e terā tāʻatiraʻa i ʻāmui atu i te tahua nō Fatauʻa, nō te haruraʻa ʻāuʻa ia nō Pōrīnetia, pauroa ʻua faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi, Ismaël Tahiata rāua ʻo David Chang. Nō te haru mai i te rē i roto i te hōʻē taputōraʻa tāpōnē, tītauhia e tāora i te tahi i niʻa i te tahua. Tuhaʻa hopeʻa nō te mau tamaroa faito 12 e 13 matahiti, ʻua fārerei atu ʻo Lucas Chen ia Yann Ackermann, tei pāpū, mea ʻaravihi mau teie nā ʻaito. J'ai fait une défaite contre un bon ami. ʻUa pau vau i te taputōraʻa mātāmua. I te piti, ʻua haru mai au i te rē. I te taputōraʻa hopeʻa, ʻua upoʻotiʻa te tahi nā niʻa i te taiʻo. Des jurys. Mea ʻōhie tāʻu nā taputōraʻa e piti i te mātāmua. Mea ʻetaʻeta roa te taputōraʻa hopeʻa. Teie ʻo Lola Schneider, hatua ʻū ʻuteʻute, 11 matahiti, te faito 48 kiro, ʻua ʻitehia tōna ʻaravihi i roto i te tuhaʻa hopeʻa, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i niʻa ia Ambre Popov. Plus, j'étais très, très motivée à gagner. Surtout que ʻUa hinaʻaro iho ā vau e upoʻotiʻa i teie mahana. E ʻere rā i te mea ʻōhie nō te mea e fata ʻaui tāna. ʻAita vau i mātau i te taputō nā muri i te mau tamāhine e fata ʻaui tō rātou. E mea naʻinaʻi aʻe ʻoia iāʻu. E ʻere i te mea ʻōhie e tomo i roto, ʻātīrā rā, ʻua rē mai au. Donc, j'ai du mal à m'engager dedans, mais ça va. Tītauhia te feiā ʻāpī e tātaʻu pinepine i reira e maraʻa ai tō rātou faito ʻaravihi i te fenua nei e i te ara atoʻa. En fait, moi, ce que je trouve important, c'est d'abord Te mea faufaʻa ʻia maraʻa te faito ʻaravihi o te feiā ʻāpī nō te fenua nei. ʻO rātou te ananahi o Pōrīnetia. ʻO rātou atoʻa te tiʻa atu i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa. Catégories un peu en plus pour enrichir l'expérience. I teie mahana pae, e hitu ʻaito tō tātou e reva atu i te ʻoire nō Villebon, e tātaʻu rātou nō te ʻāuʻa o te fenua Farāni e tupu i te tuhaʻa nō Île-de-France. Hiʻo mai tātou i teie nei i te tahi mau parau riʻi poto nā tātou, ʻo te mau haʻatūʻaro i tupu i te hopeʻa hepetoma nei, mai te vaʻa, te ʻohipa ʻau, haʻapotohia mai te reira e David Chang. ʻUa tupu te tataʻuraʻa ʻau Joël Rossi i teie hopeʻa hepetoma i Tipaerui, 136 rahiraʻa māʻona tei ʻāmui atu, 11 matahiti e tae atu i te faito mātuatua, ʻua tae roa te faito o te mau māʻona o te fenua nei i te hōʻē faito faʻahiahia, tūʻati noa i te faito o te mau ʻaito nō te fenua Farāni, e nō Oteania atoʻa, e reva atu e toru taureʻareʻa maitaʻi roa aʻe nō te fenua nei, nō te tītau i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni. Mea here roa ʻōna te tūʻaro, e tāna atoʻa e ʻōpere nā te mau uʻi ʻāpī nō Tahiti ʻoia rā. Mea faufaʻa rahi terā. ʻAita e nehenehe e tuʻu i Tahiti i te mau rūʻau, nehenehe tāua parau mai terā. I te mau paturaʻa tā rātou i haʻamau mai, e tītau ia e haʻamanaʻo faʻahou mai rātou. ʻUa faʻatupu te ʻāmuitahiraʻa Aviron nō Tahiti i te tataʻuraʻa nō te ao nei, ravehia i te fare haʻapiʻiraʻa nō Manotahi i Punaʻauia, ʻua tupu atoʻa teie tataʻuraʻa i Moʻorea e i te fenua ʻEnata, hau i te 700 rahiraʻa taʻata tei tataʻu, hōʻē noa faito e tāpapa nō te taʻatoʻaraʻa, 1000 mētera, e nā Sébastien Bienias i tūpaʻi te uati, 3 minuti e 2 tetoni. Tataʻuraʻa hoe vaʻa hōʻē nō Nukuhiva, hau i te 20 rahiraʻa taʻata hoe i tāpurahia, ʻua ʻāmui atoʻa nā pupu pūai roa aʻe, te pupu nō Heimataiki, e te pupu Nukuʻahoe, 15 kirometera i hoehia e te pūai o te rima taʻata, inaha e mea mania te miti, ʻo Torea Maitihie tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua, tāna uati, 1 hora, 24 miniti, e 6 tetoni. Nā vahine e ono i faʻaoti e ʻau mai nā niʻa i te ʻiri mai te fenua Peru e tae mai i Moʻorea, tei niʻa teie mau ʻaito i te reni hopeʻa, 1000 kirometera e toe ra i te ʻau mai e tāpae atu ai rātou i te fenua nei, ʻaita te ʻare e te mataʻi pūai e faʻaʻōhie ra i tō rātou tere, te tohuraʻa e taʻahi tō rātou ʻāvae i Temae i te 23 nō Māti. Faʻahitihia atu inanahi ra te hororaʻa te mau vahine Tahiti i Pīraʻe, piri te 4000 vahine e tāne atoʻa i faʻareva mai te fare ʻoire ia nō Pīraʻe, 3 noa kirometera, nō te faʻaʻite ia i tō rātou manaʻo turu i te mau maʻi, te mau taʻata i roʻohia i te mārere ʻaitaʻata, ruperupe maitaʻi te hororaʻa i ʻāpeʻehia atu e Belinda Tumatariri rāua ʻo Melissa Chong. Faʻatanotano te mau nūmera i niʻa i te piriaro, i te tahi aʻe pae, tē tīaʻiaʻi noa ra ia vetahi. Hau te fāriʻiraʻa ʻāmui nō roto mai te faʻatere ʻāpī o te pū o te mau maʻi māriri ʻaitaʻata nō te fenua nei. C'est un jeune institut qui a été créé il y a 2 ans maintenant et qui a pour vocation principale d'améliorer la lutte contre le cancer en Polynésie. E mai tei mātauhia, nā mua aʻe te faʻarevaraʻa, te taime faʻaineineraʻa, faʻaetaetaraʻa, ʻaore rā faʻahaʻutiʻuti i te tino. Joli, ça repart, on respire. Bon, ça c'est gentil, mais qu'est-ce qu'on fait après ? C'est pour aider toutes les femmes ou hommes ou enfants atteints du cancer. Hora 5 tiʻa, tē hōroʻahia nei te faʻarevaraʻa, 4000 rātou, vetahi tei horo, vetahi atoʻa rā tei faʻaoti e haere noa, mā te hīmene atoʻa nō teie faʻanahoraʻa. Nō te mea e hinaʻaro mātou e, nāhea te parau, e faʻaʻite i tō tātou, i tō mātou tauturu. 20 miniti i muri, teie mai nei te feiā mātāmua i tāpū i te reni tāpaeraʻa, nō tā rātou hororaʻa e 3 kirometera. Nō vetahi, taʻa noa atu i te mau tiʻaraʻa, e mahana rā, nō te turu i te parau, nō te vahine. ʻO anapō ra tū rā te feruriraʻa haere mai. Terā paʻi parau rā e Lata Isen, faʻatura rā e parau nō te vahine. Faʻaparau, faʻatura rā, haere mai pāturu tā tātou faʻanahoraʻa nō tā tātou mau vahine. I roto te oraraʻa, ʻōna te ʻāpiti. Pauroa te mau faʻanahoraʻa. ʻAita e nā vahine, ʻaita e haere, e pau terā. Nō te tauturu i te mau vahine tei roʻohia i te ʻati, terā maʻi e māriri ʻaitaʻata. Nō reira vau, pauroa te mahi Tahiti, haere noa mai vau. Rātou atoʻa tei tāpapa mai te tāʻatiraʻa Amazon, Hine Vairau mā, rātou e ʻāpeʻe nei te mau vahine i roʻohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata. Tē ʻite atu nei te manaʻoraʻa, te mau taʻata i tae mai teie mahana, i teie maʻi, te auraʻa ra, i roto i tō rātou ʻōpū fētiʻi, ʻaore rā te mau hoa, tē vai ra tei roʻohia i teie maʻi, tā mātou ia e ʻoaʻoa nei i teie mahana. Pāpū, nā te ʻōpereraʻa rē i ʻōpani roa te 21raʻa o teie hororaʻa La Tahitienne. Noaʻa mai inanahi ra, moni ʻo tē pūpūhia ia, mai tā ʻoutou i ʻite mai, nō te mau tāʻatiraʻa e ʻaro nei i te maʻi māriri ʻai taʻata. Faʻahope tātou i te veʻa e tā tātou hono tau, faʻaruʻe mai tātou i niʻa ia Ferdinand Vaitia, tāna ʻohipa, te ʻohipa ravaʻa ia, tumu parau tei tāvirihia mai nā tātou e Roni Poutoru, rāua Jacques Damour i Vairaʻo i te matahiti 98 ra, ʻa hiʻo mai. Ferdinand Vaitia tōna iʻoa, 31 matahiti, e taʻata ravaʻai, ʻaita atu tāna e manaʻonaʻoraʻa ʻia ora tōna ʻutuāfare, Dorina tāna vahine e nā tamariʻi e piti, teie te hopeʻa o Julia e 3 ʻāvaʻe. Te tautai faʻaineinehia e Ferdinand i teie poʻipoʻi, tē hīʻaʻahia. I te vāhi tautairaʻa, i tae noa aʻe Vairaʻo, te reira tōna mau hoa, e te reira mai te hora 4 i te ʻāʻahiata ra. E taureʻareʻa teie e parau tūʻite CAP tātaʻi mātini tāna, nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Taʻaone, e ʻa 8 ʻāvaʻe ʻoia i te ʻimi noa raʻa i te ʻohipa, e ʻaita roa i ʻitehia. Mai reira mai ʻoia i te raveraʻa i teie tōroʻa ravaʻai, ʻua haʻamata mai rā ʻoia nā niʻa i tōna vaʻa. Rave ra vau terā 16 matahiti, ʻua haʻamata vau terā tautai pupuhi. E haere noa atu ra e haʻapāpū roa nei te tautai ra hīʻaʻahi. Nā pōnā. Hōʻē ʻohipa terā, faut pēnā e pōnā. Faʻaʻōhie ia. Si faʻaea noa tātou nei te pupuhi ra, tē vai ra tō te ʻimi ra. Donc, ça veut dire, haere hoʻi nei te peʻo i te toetoe. I teie mahana, nā roto i teie fauraʻo ʻāpī, ʻua ʻōhie atoʻa tāna ʻohipa tautai. Tē hoʻo na atoʻa ra tōna taime, nō te faʻahoʻiraʻa ia i tāna tārahu i te mea, e roaʻa mai e tāna moni ʻāpī te faito 10,000 i te hepetoma, e ʻa toru hepetoma teie nei teie poti, e i te mahana māʻa ra, ʻua ʻāvari ʻoia i teie fauraʻo ʻāpī, i te mea, ʻua roaʻa mai iāna te hōʻē haʻuraʻa i te faito ra e 360 kiro. Terā nei te mau hōhoʻa atoʻa tātou e taʻa ʻē roa ai te parau faufaʻa nō te veʻa, hau te 100 rātou ra ʻohipa nō te hōtēra Méridien i fifi nā roto i te ʻōpaniraʻa a te hōtēra. Toru matahiti i muri mai, tē faʻaroʻo nei rātou ē, tihatihia rātou ē, e ʻona teie ʻanaʻanatae nei tē hoʻo mai i nā hōtēra nō Tahiti e nō Popora. Hou tātou ʻa taʻa ʻē roa ai te mau parau faufaʻa tā tātou e tāpaʻo mai nō teie ia hepetoma, mahana piti, te faʻaearaʻa ʻohipa ia te mau ʻohipa a te hau, mahana maha, tuatāpapahia te parau hoʻoraʻa o te hōtēra Méridien i mua i te tiripuna tapihoʻoraʻa, mahana māʻa, te hoeraʻa vaʻa ia Pōrīnetia Tahi. Terā hoʻi mau hope roa te veʻa nā tātou, ananahi haʻapaʻohia mai tā ʻoutou veʻa rātio e Carlos Natua, ʻia maitaʻi ʻoutou i te ʻāruʻi, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou nei pārahi ana ra. Everything ends. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.